Nangela amabhela sixoxo sinika insundo nangamakhokozela njengelifu lemvula. Sisengela abantwana xa likhithika namhlanje libe lingakhithiki i-Wednesday the 28th of April 2021 bayazi kabantu xa sisithi Wednesday. Siphatha amagqabi, siphatha amaxolo, siphatha amathambo, siphatha intsiba, siphatha amafele, siphatha imihlaba, siphatha amanzi, siphatha amakhandlela. Sizama ukunyanga kaloku ngalo olusuku sithi yiza ke nalo counterbook yakho namhlanje sizabe sincokola ngantoni ngondwendweni. Siphethe lo gaqa ke namhlanje. Siphethe lonto ingathi butswelerha njengoba sisiza ke njengoba sisalinde ukuthatha i-counterbook ulungise i-notepad. One announcement njengoba sasiyichazile ukubana nge-month end of every month sivula iform, sivala iform. Siyayivula ke iform yabantu abafuna ujoyina isikolo sakwaVusilanga, abantu abathi bafuna ufunda kazo izinto zokunyanga. Umuntu uthi ndifuna ukwazi iziwasho, ndifuna ukwazi amakhandlela, ndifuna ukwazi imihlaba, ndifuna ukwazi ezityuwa, ndifuna ukwazi amayeza, mna ndifuna uzazela nje amafutha. Ukuba xa kuthiwa nali ifutha lenyengeli lenzani, ifutha lehashi lenzani, sifuna uva ngala mafutha. Sithi ke iform namhlanje around 5 PM izawube i-active. Xa i-active ki form you just go to www.vusilanga.co.za, you click le form izawube ku about us and the academy, rather the link into ebhalwe blue njengoba kukho lo about us and the academy. If you click la nto namagama amaninzi angena meaning, it takes you up yofaka khona your name, surname, address ne cell number ube ugqibile ulungiselele ke ungena esikolweni. Nansi reminder, asithi qho gqibobhala simane sibuyela kuwe, we only respond month end. Izaba ke ile month end ka May, so the form will be active the whole of May. Month end we close first week of June. I-class iyaqala, masigqithe ke apho singene kwi-announcement yesibinayo announcement but a comment. On Monday, what was a date, which is 3 days ago, on Monday we're talking about a black candle. Akhalaza kabantu ikhandlela imnyama. We are not in a position ke of recruiting abantu to into abangafuna ungena kuyo. We are only sharing wena ulwazi oluthi eli khandlela limnyama has got all the nice magical properties. Kuba kaloku we are raising vibrations zika black. Many people do not know ukuthi black lo is the most abundant color in the universe. Black lo, before there was a universe, uba uye eBhayibheleni, there was a darkness mntanomhle. Then out of darkness emerged the creator. The creator emerged out of that darkness and commanded. Xa segqibile wathi masenze umuntu, masenze into efana nathi, and then iscience izawuxela ukuthi the first human being was black. Nguwe ke lo mntu who's original, kaloku nayo i-black le is original, is a very good color. Asithethi nga black, we can talk about black and go to town sibaxelela abanye ukuthi when apartheid was non-existent in different parts of the world, every educated person like doctors or gqirha before banxibe izicoats zimhlophe, they were wearing black coats. No one remembers that because kaloku ingqondo zethu zatshintshwa, so that when we think black we think dark, we think demonic, we think yonke nje lento ingahambeli phambili. Phele masingeneni kule ncoko yanamhlanje simeni ngetoyito. Igqithile lo ki-Freedom Day ibizolo. Namhlanje siphethe nantso ke into esithetha ngayo, sithi siphethe undwendweni. Uyabizwa ke undwendweni banamagama amaninzi. Wena mntu othi uyakhumsha, wena mntu othi ufuna umazi ngesilungu, bathi yi-falling star. Look at the flower. The flower is nicely shaped mntanomhle, ngathi yinto le ewayo, baphinde bayikhumsha abantu bokhumsha bathi yi-Valentine flower. You see, when you look at indwendweni, to be honest, if umjonge ethafeni, the flower is not really attractive, but if umjonge epictureni efotiwe, is a very nice flower, is a reddish pink. Yilo flower inhle. Bathini xa bembiza ngesizulu bathi undwendweni, ngesixhosa sithi ngugotyibe. Kanti emayezeni sisebenza both undwendweni, sisebenza ugotyibe, sisebenzisa into ethi ntombi zibelethene. Wayibiza kamnandi omnye kwenye ikona uthi undwendwe lingehlele. Ililo ke
eliyeza iligaqa lento. If uyajonga into ezibungcongolo ngaphezulu ingathi zezanto nofuna ngathi zibungcongolo ukuba ndiyakwazi uyidescribe, ngaphansi ngamagaqa lento kuthiwa intombi zibelethene. Uzawufika the top one izawuba mhlophe just like an onion, then attached to it izawuba leli brown, ayiphinde ngathi brown onion. If you are lucky you may find ezintombi zibelethene up to 5, but mostly izawuba ngula whitish nala brownish. Then you can get other layers as attached to kula brown. If uyalomba ke, common mistake kukuthi the white one yiyo ezawuphuma attached to lento engaphezulu then uyishe ngaphansi brown. Kanti if you dig uzakwazi ukuphuma nazo zonke ezazinto zingamagaqa. Nguye undwendweni ke lo liyeze lihle mntana omhle, liyeze elinconywayo, liyeze lenza izinto ezininzi very abundant around East London. Komamdantsane, Scenery Park, Ziphunzana, on the edges of the village apho nje kukho imithana, apho kukho ithafa around the Scenery Park. It burnt last time and bachisa xa kutshiswa bona uthi nanku undwendweni is the only thing ekhoyo ugotyibe. Bathi yenzani ke lento bhele, yenza into ezinhle lento, bathi uyatsala ngondwendweni. Siye sithi ke mntana omhle lonke iyezwe etsala ngalo mosinalo liyenza opposite. If uyadonsa you pull, it also repels. Yangokuba na wena ulihlanganise njani, uhlanganise nawaphi amayeza, ulithethise njani. Ngundwendweni lo bayatsala, batsala intombi, batsala abafana usisi xa bethi bafuna abafana abahle njengobhele, basebenzisa amayeza nondwendweni ukwenzela uba atsaleke ubhele. Abapheleli apho abanye bathi lento iyasebenza nakwizinto ezizii-period pains. It makes sense because lento mna uqala kwami uva ngayo ndwendweni ndandixelelwa ngutata lo endimane ndithetha ngaye endithi lapha ngakwathanda abantu. If ungumntu walapha eMonti, nasi isiginqi, nazi irobots, nanku uthanda abantu, nanku utata ethengisa apha ngasedongeni outside. Xa bembiza ke bathi nguba umzotsho. Uba umzotsho the one who first told me ngondwendweni wayondibonisa sayihlathini sayomomba, wathi yena uba umzotsho umsebenzisela izintso. If you've got kidney problems like isinqa esi asikho right. He also showed me utata ohlala kwakula opposite area in a colored area owaye kwi-wheelchair enqanyiwe Free Hospital sehamba ku-wheelchair because of lower back problem. I'm not sure whether I was involved with the accident or what, but utata lona wamane emsebenza ngondwendweni, wamane emcima ngondwendweni, wamane emcima ngondwendweni, lo wamuva lo mntu from wheelchair to 2 walking sticks. 1 walking stick is now walking. So xa kuthiwa yazenza i-period pains, I would understand from lento ye-back ache, because sometimes ezi aches wena would be related, whether one is skeletal, one is muscular, one is internal. Zihambe izinto zisebenze. If you go now ko Facebook, baninzi abantu abathi uyachatha ngaye undwendweni for izintso, for isinqa. So lanto ithethwa ngoba umzotsho isidana ngabanye abantu outside le area inoba umzotsho. Baphinda abantu bathi ndithetha ngomayezeni ke ngoku iscience sometimes uhamba ungayivi incedisa njani kulento ithethwa ngomayezeni. Bathi omayezeni, if ufuna abantwana abangamantombi wena you've only been giving birth kubafana, usebenzisa undwendweni umhlanganisele namanye amayeza, uchathe, usele, uphalaze, then you change sex yabantwana ozawubazala. Ngomayezeni ke, one thing I want to tell you ngabantu bamayeza, some of these zinto they've been tried and they've worked over and above science, because kaloku thina sithi umntwana lo umnikwa sisihlwele. So isihlwele sihambe sincediswe ngamayeza, sitsho sikunike umntana onentloko enkulu ngathi ngubhele. Baphinde ke abantu bamayeza bathi siyamsebenza kwizibunge ezizalapha ekhaya ke izibunge, all of them, zonke izibunge sizenzayo oko samfaka undwendweni, simfakela ukubana aze atsale undwendweni kuma izochela. Xa sichelela okuhle, sichelela ibhizinesi, sibiza ezonto mazibizwe, uyafakwa undwendweni. Bathi ke olawo, uba ujonga olawo osukwini, nali lawo laseBhayi, indoda ethakayo ke leyo. Ukuba ulapha ku Facebook uzukhe umlandele
ulawo uthi uyakhafula ngaye undwendweni. Uyayiqonda mosezikhafulo, either ubiza umuntu ngomkhafula or ugxotha umuntu ngesikhafulo, uyangena ke undwendweni ukujonge ininzi into ayithakileyo ulawo enondwendweni. Aphinde undwendweni asetyenziswe kwiziphephetho njengoba sigqibo kutsho, uyangena ke kweza ziphephetho kufakwe namanye amayeza okuphephetha. Ingapheleli apho ke lento kandwendweni, umbone ngena kwiziphondo, yonke nje into othi ufuna uthandwa, ufuna uthandeka, uyafakwa undwendweni. Sifuna ke ngoku xa siqhuba ngaye undwendweni sithathe nje, this is something endifuna nje ukuyipractice ifanze umane ndiyilibala, ukuthatha one post ku Facebook ethetha ngaye ngaloo nto sithetha ngayo, ukwenzela ubana as a demonstration ukuthi abanye bayihlanganisa njani. Nanku sisi ekuthiwa nguSithandwa Nyandeni. Yabona nawe xa umjonga uzabe umengathi nayo into ngathi nguSithandwa. Uthini uSithandwa Nyandeni? Yipost ke beyifakile kulo group. What is important apha nguye uSithandwa more than the group ebekuyo, because abantu bazawuposta in more than 2 groups. So uzawukota wena eyi-1 but masikote nanku uSithandwa Nyandeni. Uyiposte le nto on the 12th of April. Namhlanje 28, it means into yale nyanga. Uthini masimfunde. I'm also going to leave lento for wena mntu ofuna ukuzibonela, ndizayi-attach apha kule kuthiwa yintoni lento sikuyo le video kwenzela uba uzibonele. Nanku Sithandwa uthi uma usebenza unebhizinesi, isitolo noma isigodlo, awushaye nansi induku elula bese ubuya uzongitshela impendulo. Athi 1 ndwendweni, 2 mayisake obomvu, 3 ngwavuma, 4 silebhe. Gaya ngokulingana ufake ku-20 liters wamanzi nemali emhlophe bese uvuka ngakusasa ukuphehlela la ubusebenza khona, ukuphehlela la ubusebenza khona. Khulume ucele kuze abantu bangene ngobuningi, ugeze ngayo le nduku, umane uphalaza nangayo futhi bese ubuya uzobonga. Nanko ke usisi onguSithandwa uyitshilo ke into yakho kwabo, uthi yenza wena kuloo ndawo yakho kwenzeke. Sithi namhlanje besithetha ngayo iCrocosmia aurea. Silibhalile ke la gama, i-botanical name ke ethi xa uyibiza funeka nyani ke ungathi intamo ivele ngefestire, uthi Crocosmia aurea. Yabona ke what I want to also promote, lama gama, these botanical names, uzuke uthi noba you have a conversation with your friends, uthi nje apha in discussion umane wagibisela lamagama so that bakuthathe serious. Uthi Crocosmia aurea uqetheke kuloo nto ubuyithetha but ube uligibisele elo gama. Siyeke ke ilale ekandwendweni, sizobuya Saturday. I think sabe sibuya naye uMadlamini this Saturday, kodwa ke zininzi ezi topics that we are currently discussing. Sibambe lesitsho sishiye esithubeni, sibambe enye. Ndiyabona uba xa zininzi ezinto kwintloko ezinkulu ivele ingacaci uba yeyiphi ezawude ithini xa kunini. Masiyeke ilale ke iCrocosmia aurea, so dibana Saturday camagu.